Chung joto no sipai ye tong ou, laiphaimo sal ni ching yo bo Jampui area no tui ye jang Mizo community bai chini Bru community ni bsing yo zaga aroi yo phehlai ye ba sisa abo no seihlai mdei khe ong ye kau banglai ye tongmo laiphaimo sal ching yo no chung nuh ye tong ou, akhe khupor khna ye tong ou. Khe abo dei yo skang wo pho no houhgra zagra joto SDM tma tong khe police joto sorkar lasing ye kau banglai ye mthaohlaipaimo manoi se. Akhe abo dei khe ongpaimo ni yakgu wo bo ya saha skang wo khe chung uchih ha video clip nai ye nuhsaophi ha. Khe abo khe khupor maisaomo khe abo je bo zaga wo le nrao ni Bru ni ching yo pho keha pho boro mungha pho ta khe di, akhe jang skam ni ching yo pho no, Mizo community ni ching yo pho no mungha pho ta khe di hing ye je sapai yagmo sorkar bai SDM rao bai sapai ye khuinang yagmo. Himba arpho keha NGO sumtho Mizo community ni ching yo, skam rao ni ching yo je NGO sumtho bo Mizo Convention hingmo ma. Abo brao khe dol dol khe ye gari bai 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 khe thanng ye kuai chara rao tuinang ye aboro wo brao kuai kai ni hing ye thanng ha, akhe kai pho no kai ha brao. Abo dei khe taoh wo khe ong ye tongmo chung khupor maisaophi ha. Khe abo ni baoh panda wo boro wo purbe phuh wo sorkar rao bai sa ye tong yagmo, houhgra zagra bai mthaoh ye tong yagmo dei ha sing khe taoh wo le spo skang raisa phi ye tong. Abo je kau sa ye tongmo no khna ya ong ye tong, abo rao chung srai srai khe no nai ye nuhmai ou, akhe bchimai ou. Khe boro wo chini Bru community ni ching yo aro sampha sandei tong ou, para ong ye tong ou, mchu ha sing khe aro para tongnai rao sra pho nang ya, abo zaga no mphang ye la nai. Himba arpho brao aboro wo je brao mchumo dei khe khe ya mani, houhgra zagra ni kau khnamo bai khe ye, houhgra zagra ni bkhang naimo bai khe ye tini lasing ye aro ha wo brao mungha pho kuai phangha pho kai ya, thaichu thaiphung phangha pho kai ya khe ye no nailai ye tong ou, akhe naising ye tong ou. Himba arpho jang Mizo Convention rao khe brao khe kau khna ya, kau pate ya ong ye brao dol dol khe thanng ye, gari bai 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 khe thanng ye no kuai chara rao tuinang ye brao kailaimo rao chung nai ye nuh ou. Abo dei khe ong ye tongmo ni baoh panda wo bo no tui ye sorkar tma khe no, brekhe action la no, abo le taoh le sorkar rao brao no bo ni kau pheraomung le ri nai. Abo ni baoh panda boro tre maha pho sanaima kroi. Nrao bo ni kauma no tui ye nrao ni khaphang wo le tma choung, abo joto suh rao nrao tola comment so khe siri di. Khe taoh nrao sisa video clip rao nai ye nai di, brao brekhe phai ye dol dol khe ye kuai rao kai tongphai, akhe aboro wo je video record khe lanai rao tma hing ye sa, abo joto suh rao taoh nrao khna ye nai di. Brao ni kuai se, bo brao, bo kuai no kaiphi mi. Khe hing betha brouh bang ou, brouh bangma se. Na khe brouh bang ou, hing khe jang bo chung khe chini para ni khe phai ye bo no buju salai ni ye phailai tong mi. Tini 20 tarik 7 mas 2026 wo Jampui Mizo Convention rao boma kuai uchih ha brao tini kailai phaiphi mi. Khe skang phuh wo dophe ha pho bo zaga no tui ye phehlaimo sei, hing khe bo no khe SDM bai khe ye chung no hing yag mi. Bo zaga no je skang tang sanai bini sahka action tongnai, are hing yagpaimo ni yakgu wo. Khe bo zaga no skang pho no ma tang ya. Khe ja chini para ni ro ni Bru rao pho no ma tang ya, akhe ye ong le tongmo zaga. Khe tini yo khe brao uchih ha, tini ni sal bo sal wo brao phai ye kuai kaiphai phi ha hing brao YMA bai ong khna. Khe bo ma no taoh wo chung buju salai ni hing ye phai ye tong mi. Khe nrao joto nai ye tonglai di. Brao betha brouh gbangma se. Brao ni gari rao pho tongpai ou. Betha brouh gbang khe phai ye brao kuai kaiphai mi. Khe bo ma no je chini brouh nai ye tongnai rao, nrao pho bo no brekhe ong ye nrao pho salai di. Khe taoh wo no chung buju salai ni hing ye bo no onglai tong ou. Bo skang phuh khe Skang phuh khe o boma zaga khe Mizo Convention ni signboard tong ou, akhe taoh khe na kroi nong tha. Khe boma no taoh wo brao phai ye uchih ha kailai tongphai phi mi. Gari number rao pho keha knoi le lamai khe ham tong. Bo mo han na. Gari number khe bo. Khe jang bo tre the khe bo hi. Bo zaga khe Thumta para sei, Kanchanpur sub division ni under wo klái tong ou. Khe bono je nai ye tongnai rao, nrao le brekhe ma tong? Bono sa chini bru je tin zaga bai je tin raijo tongnai rao, nrao bono sa nailai mi khe ham ou.